mga puso, sa pagpasalamat huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob an sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo, asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto na ama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. Membro sa KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, Philippine Standard Time. Igwa na kita nin 3 minutos makalampas ang alas 6. Uya na ang Tingog nin Barangay. Programang mahatod kan mga napapanaw na isyu kan aldaw. Pahayag kan mga taong nasa likod kan mga pareta. Diskusyon kan mga isyu katapang ang mga opinyon kan barangay. Tingog nin Barangay sa DWRL Radyo Ascens as in 88.3 1FM. Si Alvin Leonid sa Tingog nin Barangay. Buntag, udto, hapon, huway puas ang trabaho. Mao nga sa gabi, mag-abot ang kagutom, kakapoy ug sakit sa lawas. Pero para kanimo, okay lang. Kumusta mga anak? Han, pahuway una. Kay masahion nako ka. Gamit ang Herbalaya. Ay, salamat. Herbalaya Liniment Oil. Amoy na kaaya-aya. Sa bawat pahid ay ginawa. 1, 2, 3, let's go!
Alright, marahid na pagkaaga po sa Sendo ka boss. Welcome na digdi sa programa. Ini po ang programa ang Tingog din Barangay Morning Edition. Aldaw na kita ngunyanin Martes sa November 26, 2024. Ini po ang 1FM 88.3 sa Birikang Kansendong mga radyo. Sa pangaran ni dating konsihal Jacob Obido, sa pangaran ni RSM Coro Obido, Lado Technical Darwin Obido. Ako po ang sendong lingkod, amigo sa radyo, Alwin Masida Liobit, minabuil tadigdi sa programang ini, duwang oras na presentasyon po kan programa. Duman sa mga drivers na nakantabay ngunya na pagkaaga, good morning po sa Sendo ka boss. Sa may mga birthdays ngunyan, maligayang happy birthday na sa Sendo ka boss. Asin po tabi duman sa may mga kamatian get well so naman. And siyempre, ang samuya po na pagtataonin honorable na sa lambang miyembro kan pamilya. Na nakatutok po tabi digdi sa 1FM Legazpi, sa 88.3, 1080 DWRL Radio Pilipino Legazpi Facebook Live. Ray na aga sa Sendo ngamin. Kumusta na po tabi kita ngunyan na pagkaaga, dua po ang sa tuyang isyu ngunyan. Sa lado lokal, tatuya pong pag-urulayan ang apilar kan simbahan Katolika. Kapaagi ni Bishop Joel Bong Bailon kan Diocese ng Legazpi po. Sa gobyerno na magkaigwa po nin accountability as in transparency, lalo na sa mga infrastructure project regarding po sa mga flood control. Siyempre, kung abo man magtubod sa gobyerno, aday man makimagigini po tabi because sa gobyerno yan. Pero sana po ining isyong iningon yan, sana ining isyu po tabi ngon yan, tawananin pagkakataon po tabi na mainvestigaran. Ining dispalinhago do na mga proyekto kan gobyerno, bilyon-bilyon ang kantidad. Kaday po nakatabang durante kan pagtama kan bagyong si Christine Nombagasan, Papano Kitasan. Alright yan ha, pag-urulayan ta po tabi ni may pangapunan pa po si Bishop Bong Bailon sa mga local leaders na inquiry dapat daw na i-regulate. Do inquiry, bako naman po tabi talaga maraot, yan pag-urulayan tiyan dyan. Takay po hantay nita kung di kita magkakwari dyan sa may bulkang mayon, papapararon po ang mga river channel na ulaan kan mga volcanic materials. Kung di tanhali on di mas mapipiligro kita po tabi. Pandua, inquirying, dagdag pa yan na income, kay po hantayan po tabi sa pagpagibo nin harong, sa kay po hantayan sa pagpagibo po tabi nin mga building, gabos, tinampo, tulay. Kaya lang dapat sumaging responsible. Kapag sobra-sobra na rin po tabi, bako na yung quarrying, that is mining. Panduwa sa satuya po tabing pag-urulayan, magatulan sa kuyang likod. Panduwa sa satuya na pag-urulayan, ini po na may relasyon digdi sa iriwal sa bida politika between Duterte asin po tabi mga alipores ni Presidente Bongbong Marcos. Grabe na ini. Nagkakagulpihan po tabi. Di ko aram kung isit drama ba or ano yan? Drama ba yan or di ko maintindihan. Drama ba yan or inda ko sana? Lint kaya sana pait ini. Nagkagulpit. Pigahanap kayo din do si Mary Grace Piatos. Ano nga ayo ako ebidensya. May video pa nga ayo pa nga video consent ko kwaon sa kwarta. Tapos nga pigahanap din do si Mary Jean Piatos. Tanaram ko ang Piatos so pigkakaon. Ang Piatos baga suping kakaon. Saka nauso yan ta iyo da po so nakangarandoban sa chike
tabi sa Office of the Vice President. Ngunyan, sabi ni Vice President Sara Duterte, ayaw nga ako ebidensya. Ayaw nga video, napigbidyoan mo pa so pandokan tawo na duman mo nga ako ng kwarta. Saka bagasan. Duman mo nga ako ng sintabo. Baka nawara baga si Mary Grace Piatos na piga napakan Quadcom. Garo day naman piganap kan Quadcom si Mary Grace Piatos. Naging sitsiriya. Saka anday ko lang makaulok kamo. Makaulok po tabi kamo. Ako po sa totoo lang day ako nagtutubod na sa totoo lang day ako nagtutubod po na kayang ipagadan kang Vice Presidente, ang Presidente, tapos ang First Lady. Number 1, inot po tabi sa gabos. Maski nga ni po digdi sa mga coverage, iisipon nindo kung ano ang mga kadakol-dakol na isyo may kinaraman po tabi digdi sa pagtatao po tabi nin aksyon digdi po sa mga biktima kan kalamidad. Naisip ta pabaya dyan, ang mga durod di threats, sisiyan magadan sa Presidente. Ako man sana, bayadan mo ako din pirang bilyon, day ko yan gagadan, gadan ka man. Digdi nga, day ka makarani. Day ka baga makarani sa Presidente. Isa malakan yan, sisiman sa nanyaon dyan, gabos po tabi, tawo kang Presidente, o saka, sisiyan magadan dyan. Sangkatirbang PSG ang nakapanibot sa Presidente kaya dawan. Panduwa oni po ako tadi nangog ko po ta nagpapasuruhay pati so NBI, sa Ruman, so PNP sa Ruman, si Anyo so National Security Advisor sa Ruman. So ini baga garo kapatalan pig-ulukan kita kan ibang nasyon, napakasimpleng bako man simple kaasunin pagadaan. Pero dapat nang isipon, ano ba yung posible kaya bang ipagadaan kang Vice Presidente? Kasi ang tinaram kang Vice Presidente, nadangog ko tainanap ko yan po tabi, yung kanya, sabi kang Vice Presidente, anong pagsabot nindo kay ni? Aber daw. Tako, ang pagsabot ko, sa opinion ko po tabi, taon-taon. Ano ang pagkasabot din do po? Ang tinaram kang Vice Presidente, simple. May tao na ngay akong kinaulay na pag ako ginadan. Inot siya Pag ako ngaya ginadan, gadanon mo man ngaya si Presidente tapos si First Lady kasabay si House Speaker Martin Romualdez. Kayo ng mga kalaban niya, pag siya daag ginadan. O sa paguna mo, alimbawa, maduman ka sa korte, uning ngaya may threat. Anong sinabi? Pag ako nagadan, gadanon mo man so Presidente, so Presidente, so Agom, kang Presidente, so House Speaker. Sa paguna mo, ang sinugo ni simple na analysis na argumento. Alimbawa ako si BP Sara Duterte. Si Darwin ang sinugo. Pag ako ngayon nagadan, so si Darwin, pag ako Darwin nagadan, gadanon mo so Presidente. Gada na ako. Paguna mo, tumubod pa daw si Darwin. Na yan magadan duman. Napaka-imposible po. Simpleng filosofiya Paano mo to mo doon na gada na sisip pa man ang kasurog mo? Digdi na inaisip siguro kan NBI yan tapos kan polis. Makaulok kamo pa naman ang autoridad Siring na kaini ang klase kan Pilipinas. Ang satuyang mga autoridad. Ang utak po sa diwit
Tinatawanan tanin kwan iyan, mataram pa sa NBI, ay, legit nga itong sinabi niya. Bako man nga ito AI. Bako nga edited. Oh. Dapat inadalan po tabi, ano ang tinaram kambise? Pwede siguro kung nagtaram, ipapagadan ta ka. Papagadan kita, kata ako nang masunod. Safe siya eh. Pero, sinabi kang Vice Presidente, pag ako nagadan, so binayadan kong kinaulay ko, gadanon sa Presidente, so, First Lady, tapos so, House Speaker. Ura na sa istorya sa Vice Presidente, tigbak na. Araw man sa Senado, bilib man ko taan ako kay Senador Chis Escudero. Naalarma nga ako sa Senado. Sino niya? Iba-iba kaya ang tao, ang approach kan tao. Mas maray na nga nitong sumidyo rascal ang approach kan tao. Armin do mas maray na medyo rascal ang prangka ang tao kisa po tabi pa irarom. Mas alang ka ararom ang dulot sa irarom kisa sa babaw. Saro pang punto, ikamapagadan kita ipapagadan mo, masuriyaw ko daw in public. Diba? Maski sa korte ipail mo yan, kung tultul ang judge, kung di nabayadan sa judge, kung tultul po tabi ang judge, na mahiring kan kaso, madesisyon sa kaso, uulukan po ang argumentong iyan. Suminimbag man si BBM. Kaya ining kasong ining isyong ini po, ang gabos na ini, political in nature. Tanagpon po tabi ini sa mga kaaliporis ni, aliporis po tabi ni Lisa Araneta, tapos po tabi ni Martin Romualdez. Tanin din da, ang totoo dyan, dahil din da kayang tiplokon po ang mga Duterte, kung dahil din da raratakan. Pero, remember po na ang tao ngo niyan, dahil naman uso itong so, madyang ka sa tribuna, example ko sendo sa lokal. Si Mayor, ngaya, Alwin Masidaliobit, maabas ini. Dahil manininag ginibuhan. Pagkalaban ka, uuragan sa imo, o maski ako man, ako ang paradangog ako ang paradangog. Nagdangog nga ako, alimbawa nga digdi sa Ligaspi, for example din niya, Mayor G, tapos Hisham, andabanan. Pag nagtribuna ako, babanog-banogong ko si Hisham. Paguna nindo, plus factor yan sa indo. Hindi ho. Tabako gabos na nakahiling dyan, tabi. Bako gabos na nakahiling dyan. Supporters yan ni Geraldine Rosal. Madadagiton baga. Imbis na itong tawong ito ay dangugon ko daw ngayon, maski nga digdi ako sa ibong, dangugon ko daw ngayon pigtataram. Pagsirin kayan, madadara mo pa po tabi iso ibakaan. Puwera sa mga loyalista talagang pulos. Tabuta ito. Tangon yan po, anhapot, natanga ikaw naman. Maski ako nagdadangog kan, minsan mga meeting di abanse sa akuan. Ang ititiram ko, bastang pig-ayot so kalaban. Para ayot mo, natay ka man. Iuragan lugod ako magdangog kaan nata. Kasi, dapat na yung, alimbawa kay Mayor, so para kay Mayor. Alimbawa si Mayor G. Rosal nagtataram. Iinkaminar mo yung tao, tangani na, mabinta ka, tay ka ang commodity. Dahil mo na pagratakan sa ibong. Sa lado man ni Hisham, dahil ka magratak sa lado po tabi kan
kan Rosal tangani na day madagit sa imo. So tao na undecided. Diskartion mo sana nga inkaminar mo sa tao na butuan ka. Siring yan ka. Digdi po tabi sa national level, iyo yan. Nasala digdi so hero kan Ninda Romualdez. Takasi puminalag. Ang totoo kayan. Ang totoo kayan. Ining investigasyon kan Quadcom. Investigasyon kan Quadcom. Tabi. Kwan ini saro pa po tabi ning vindictive approach kan kalaban ni Sara Duterte. Tapagunan ni dama Presidente Sara Duterte tadix in line baga. Kaya digdi po maski ako nawala na akong tiwala sa Kamara de Representantes because of that. Ginagamit din yung pudir. Yung mo yan? Ang Vice Presidente panduwa po sa pinakahalangkaw na leader ka nasyon. Dapat po tatawanan mo man siya nin paghalang. Because ang Vice Presidente pinili yan po tabi kan majority kan mga Pilipino, kamong mga congressman digdi man sana kamo sa lokal. Dik mong karapatan na parang suka muna ang pinakamaurag digdi. And remember po na ang tinitira nindo is pandua sa may pinakalangkaw na posisyon sa gobyerno. Vice President Noy. Iyo, Vice President. Ang dapat sigurong gibuhon nindo, investigaran po yung malinaw na arin, kaya baga pigapot ko sa indo, arin po an mas malala. Yung 612 million na confidential fund na ginastos daw kan Office of the Vice President po, pon kan 2022, sondo kan 2023. 612 da. Or yung 23 billion na flood control po tabi digdi lang sa Bicol, sa Albay. 23 billion po yan. Kan binagyong Christine magkakatirig back so tawo ta so flood control garo po tabi inanod na papel. Intindihan nindo ako? Inanod po na papel. So flood control. Ura mga kabilya. Nawara na parang bula. Sa kabagasan. Paano hontasan? Nawara ito yung parang bula sa flood control. May flood, hindi na makontrol. Di naman pwedeng ibasol yan sa climate change. Nahugas sa flood control. Nahiling na daing kabilya. Pinatong-patong nagapo, binugtakan hindi na simento. Naubos. Ibasol mo doon sa flood control, sa climate change. Man-made yan eh. Kung maorag sa pagkakagibo ka yan, okay na kuta. Yawa anong kusog ki kuan, kaya yan. Inalod kasi. Substandard. Substandard eh. Di ba? Orat yan, mabalik kita digdi. Pagurulayan ta po tabi ining yawn digdi sa bulsa ko. Babasahon ko ini Yan dyan. Englishon ko na sana ta. Tapos Bicolon ko, di ba? Baka masabutan ko man ini. An open appeal to our government leaders for accountability and action in the aftermath of Typhoon Christine in Pipito. Yan. Urat yan sa sakuyang pagbabalik po tabi digdi sa programa. Inipuan 1FM. Sabi natin happy
Ilayo ang iyong mga chikiting sa peligrong hatid ng sigarilyo. Alam nyo ba ang alinsunod sa Executive Order 26 na nilagdaan noong 2017? Bawal magbenta ng sigarilyo sa menor de edad. Alam nyo rin ba ang bawal magtinda ng sigarilyo malapit sa mga paaralan at palaruan? Maging magandang halimbawa para sa kabataan. Say no to yosi para walang pagsisisi. Quit now! Dial 1558 for assistance. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Goodbye to me, mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. Pride Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extracts as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Charm Fabon. Bangkit, makabloom sa charm. Walang amoy kulong kahit sabay sa loob. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fabon. Bangkit, makabloom sa charm. Walang amoy kulong kahit sabay sa loob. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Smart to Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste! Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya! I-shield mo. Laban ng pati virus! I-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado! I-shield mo. Pamilya protektado! I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP.
Membro sa KBP, kapisara ng mga broadcaster ng Pilipinas, Philippine Standard Time, 31 lampas po, under 6. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, goodbye to me, mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. Pride Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Charm Fab Gold, makabloom sa tiyan. Walang amoy kulong kahit sampay sa loob. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, makabloom sa tiyan. Walang amoy kulong kahit sampay sa loob. Makabloom sa tiyan. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Laban ng pating virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Sigog Rex Lagman, madaling tulukan, talagang masasarigan. Tabang legal, true love mo yan. Di Osman o mayaman. Serbisyo pantay-pantay para sa albay matibay. Governor Rex Lagman, tunay kang maranaoman. Sa puso mo ang albay #1. Si Governor Rex Lagman, dakul nang napatunayan. Sigog Rex Lagman, tunay ka nakasurok. Para sa albay, kakayano niya ang apon. Uy,
yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH katuwang ang DepEd at local government units, siguruhing sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Pasalamatan tapuan sa muya pang mga sponsors, Tancholing General Hospital, Imperial Court Subdivision Phase 2, Legazpi City, Engineer Vincent Raymond Tancholing, CEO, and La Roca Miranda Suites and Wawais Restaurant, La Candola Drive, Gogon, Legazpi City, Mrs. Laura Cristobal, Manager and Owner, and Buklan Food Center, Elizondo Street, Legazpi City, Mr. Jerry Tan, GRB Calibration Center, Lapu-Lapu Street, Legazpi City, Mr. and Mrs. Popoy and Marlene Balmes, and Bicol Food Delights Catering Services, Purok 2, Barangay Gogon, Barriada, Legazpi City, Miss Tesnota Manager, Col Valley Purified Drinking Water, Regidor Street, Daragalbay, Miss Erlinda Tapia Manager. Yan po ang samuya ng mga sponsors. Digdi po sa Christmas Activities 2024. Alright, sige. So, balik kita digdi sa programa. Oni po so surat ni alat ko na ta day ko nin nabasa maluya so pagka-xerox kay ni tinaw sa kuya kan sa press conference kasod ma. An open appeal to our government leaders for accountability and action in the aftermath of Typhoon Christine in Pipito. Clergy of the Diocese of Legazpi speak as one with one people in the urgent action in the aftermath of Typhoon Christine Pipito in the province of Albay in order and other areas October 22 to November 15, 2024. Preview, di ko masabutan ini. We have endured the following the flooding in the rains alongside our open and then open our churches to shelter evacuees and continue to collaborate well provided and private volunteers to provide relief to those most affected by the typhoons. We have also listened to our people as they reject compliments and better governance. Di ko talaga alat ko na tama mahiling kita digdi tabaka kuan ano yan
ilingon ta daw ini. Di ko mabasa. Digdin na lang siguro sa sa messenger ko, ha. Alat ko na. Pag una ko okay na, binugta ko sa bulsa kang pantalon ko, parang nagkuhan kasi eh. Alat ko na. Kung ikaw pa kita digdi. Anapon ko na. Salvatore na buhay ini. Pag una ko okay na, hindi pala. Alat, mailingon na kita digdi kon may mapakinabangan kita digdi sa kuyang where is that? Digdi. Tibad kon igwa digdi na makwa. One. Yan. Lata. Ano na. An open appeal, the Diocese of Legazpi issued an urgent call for accountability and action in the aftermath of Typhoon Christine and Pipito, which struck Albay Province October 22 and then November 15, 2024 respectively. The devastating storms caused widespread flooding and damage, abating existing vulnerabilities in the province. The bishop and the clergy appeal to President Ferdinand Marcos Jr. as well as local and national leaders to implement urgent measure. They also encourage other faith groups, civil society organizations, and the people of goodwill to amplify the call of accountability. This appeal issued today, the solemnity of Christ the King, serve as a timely reminder of the call to servant leadership in pursuit of righteousness, both in governance and daily life. The Diocese of Legazpi hopes this call will inspire transformative action to rebuild communities with integrity, transparency, and genuine care for creation. Yan. Ano pa? In the particular, we appeal for the following measures. Number 1, conduct an impartial and comprehensive study on the environmental and social impacts of quarrying operations in road construction in the province, and make the results transparent and accessible to the public. Yan. Tibad kung mag-investigar ka mo. Tapos, ano yan? Kinabilyan nindo ang investigasyon resulta. Okay? Establish a competent provincial mining regulatory board following best say na ito. In quarrying operations to review thoroughly the performance of quarry operations before approving their applications and to monitor the conduct of their operations. This board must also provide basic information to the people about quarrying operations, including methods, benefits, and associated risk. Investigate and hold accountable developers of seemingly substandard public infrastructure and address report to fake receipts in the permits in quarrying operations. Ensure that the people derive real benefits from the income of quarry operations through improved social services. This includes guaranteeing that the province and other local government units receives the correct amount of taxes due to them and transparently reporting how and where these finals are spent. Yan.
po ang kagadan. Kundi, sabi ko sa indo po tabi, nasa disposisyon man ganyan ini, saro lang po tabing appeal. This is an appeal sa gobyerno. Maski sa simbahan, nakamali siya na po, maski bako man mga engineer, nakamali siya na po na yung ini po tabi na mga proyekto nindo, lalo na ang flood control, substandard. Bako ako nagtaram kayan, pinagriiko ko lang yung sinasabi ni Bishop Bong Bailon. Tapos, yung sinasabi po ni Mons Ramon Tronqued duman sa ginibong press conference na ang sabi, i-review sa mga substandard ta, iya man ang gato na mo man kan jawa ba ko ka engineer kan nagbaha digdi due to Typhoon Christine. Nagluwas talaga po tabi na garusa na papel na pinaggigisi kan tubig sugilid po sa mga riprap na parte kan flood control. Igwa nga ni kisarong flood control na imbis na kabila binugtak, so screen baga kan tindahan. So mga drodrakula man na alambre. Ito ang kinaag, tangani po tabi na makusog na so pundasyon duman sa kwan. Kan rinapado kan baha, kon kan rinapado po tabi kan baha, natunaw so flood control. Tanaram ko kayan, flood control po tabi, buhos talagaan. May igwa po tabi nin foundation sa irarom, tapos bubugtakan nin plywood, nin kabilya, plywood, tapos uulaan nin minix na simento, baybay, graba. Yun na yan. Jawa, anong bungkulon man yan po tabi, kigaruharong na mga gapo na hali sa bulkang mayon, automatic po yan na daiman yan maano, basta-basta, pwede po tabi na matipak, pero dayan po tabi iwawas out na arog ka nangyari, ka nakalis na bagyong Christine. Ang pinagahapot mo niyan, dakulaon baga talaga ang pondo, lalo na digdi sa Albay, kaining flood control. Harain itong flood control. Kaya dahil mo pwede na, maski nga duman sa Batangas baga, so, nagtaram so presidente after kan typhoon, dahil man nga kitang magiginibo, igwa nga kita ki flood control. Dahil nga kitang magiginibo, makusugon, climate change. Binasulta na naman so climate change. Nataan hapot sa indo, kan pagpagibo po tabi nin pagpagibo po tabi kan flood control kan project nakiaram so panahon sa indo. Dahil man nakiaram sa panahon sa indo kung substandard yan kung mataano sa pagkakaproject nindo kan flood control. Di ba? Ini ang dapat ini po ang dapat na investigaran ta, bako na yan ng mga kuro confidential fund. Kumbaga, bariyasa na yan, digdi po tabi ko ni ko kumparar sa mga project na ginigibo kan sa tuyang gobyerno na pinagkakadilinsiyan ka nagkapiran niya to na mga honorable, ilinga digdi ilinga dyan sa may alitoktokan, dyan sa bulkang mayon, ilinga po, ang tinampo 6 lanes. 6 lanes ang tinampo. Tinuruki sa mga bulod dyan sa may mayon. 6 lanes. Tapos po, ang nag-aagi, pirasan ng truck. Ura man tao. Ano po ang pinaka-purpose kan pagbubukas ta o ang road opening ta po? Ano ang pinaka-purpose? The purpose is magkaigwanin access sa banwa so mga yaon dyan sa bulod na nagrarakaw sa bulod pag mauli, madarak ang produkto, maduman sa banwa o malugsot sa banwa o kaya po tabi mauli.
ngani na maging accessible sa inda, ang lugar nindang naistaran. Nag-road opening ka, ni sarong arong po, wara. Aber, apoton ko kamo, particular digdi sa Bulkang Mayon. Sisay jalan maistar sa may gilid na yan kan tinampo, na ang lugar na yan po tabi, sa inutan, pirang dupa, 6 kilometer permanent danger zone. Ang 6 kilometer permanent danger zone po tabi, deklarado kang Provincial Government of Albay sa paagi rin ordinansa na no man's land. Anong gustong sabihin? Day po tabi, kidapat nagtitindog dyan in harong. Pwede ka kung normal, mag-uma, pero kung abnormal, da ka pwede dyan, da ka pwedeng magbugtak ng instructor, dyan po tabi sa 6 kilometer permanent danger zone because pwede kang matahuban. So, ang gusto sabihin, taing kami naron ta sa tao na magdyan sa may palibot kang Bulkang Mayon, tangani po tabi na magkatirigbak. Ang mga Albayano po, ang mga Bicolano, maybe so ibang Bicolano day aram, pero ang mga taga-Albay, bako po dangag. Ang mga taga-Albay, aram po ang tunay na issue digdi. Kung nata po ta pursigiduhon kamo na magbugtak ng mga infrastructure maski da pwede. Dakulon baga, ilinga ang mga road opening digdi. Ini ang saro sa pagpapatutukan kan Diocese of Legazpi. Sabi nga ni Monsignor Tronqued kasudma, yugon mo nga yan. Nagpasiring nga ako dyan, nag-drive nga ako. Diyan sa pamitisan nga kan Bulkang Mayon, dinampo. Pagabot niya sa inutan, may nagpupugol na sa ko. Dahil ka nga pwede tabi sir dyan magpasiring dyan. Di ba ba yan tinampo? Natang nga pagbawalan. Dahil nga sir pwede. Dahil ka nga dyan pwede mo dyan. Abo ipahiling po tabi kung ano so nasa inutan why. Abo mahiling na dispaninhado po sa project. Kaya baga po, ano ang rason? I'm not DDS. Bako po ako Duterte supporters. Bako po ako Duterte supporters. Actually, kan 2016, di ako nagboto kay Presidente Duterte. Bako ako Duterte supporters. Kan nakatukaw si Presidente Duterte, tinitira ko yan si Presidente Duterte. Maski di ako nadadangog gayon. Dahil magpadangog ta, duman yan. Dahil magpadangog ang kiradyo. Tapos sa Davao ka nag-star. Ano man sa tuya na, garo man sa nakita. Buhok para sa iya. Bako ako supporters ni Tigong. Nata po ta, ngunya na panahon na ini. Inahagad ko, may bishop digding ko ni. Actually. Ipadangog ko sa Indoan, obispo ini. Di ko lang kwanso pangaran na. Ipadangog ko sa Indo, sabi digdi. Alat ko na, kung nata po ta inahagad na makabalik ang mga Duterte. Ikuan ko sa Indo. Ano yan? Bishop ini sa Mindanao area o Cebu. Ano yan? Dangogon Indo One. Ano ito na? Yan. Up, bira. Na ang Duterte mabalik. Pansinin nyo, noong panahon niya na nakaupo, mga politiko'y takot na takot na gumawa ng mali. Pati pulis, pati sundalo, takot. Aba, biglang anong nangyari? Ngayon ang mga kurakot mga nakaupo. Kung mayroong napakabait, Pilipino na. Basta matino ang nagpapatupad. Iyan po ang nagustuhan ko sa Duterte administration. Kahit ako po ay isang obispo,
Pare, alam niyo naman si Pangulo, pag binanggit ang pare, dumudura. Hindi naman ako kasali doon. Ang katwiran ko, hindi naman lahat. Hindi ako kasali doon. Binabanggit ang Pangulo, pera si Bisha Perez. Nariyan po ba kayo? Ba't ako masasali, kapogi kong ito? No, biro lang po, pero yun po ang totoo. Noong ako po'y nag-aaral, paborito ko pong guro, may katapangan. Abay, nakikinig lahat ng kaklase ko. Pag ang guro ay napakabait, naglalaro yung mga klase ko. Walang matutunan. Nakuha niyo po bang ibig kong sabihin? Sigurado, ang mabait, ang pinsang buo, katangahan. Pakisabi mo nga sa katabi mo, pinsang buo ng mabait, katangahan. Ako po ay isang professor din by profession. Isa po ako sa kinatatakutan ng mga estudyante. Pag ako po'y naglalakad sa koridor, nauubos ang estudyante. Pag pumasok ako sa pintuan, tahimik para mga pinitpit na luya ang mga bata. Pero isa lang ang aking sinisigurado, may matututunan ang mga bata sa akin. Saka si Bishop Perez, nagtaram. Totoo naman. Kan panahon po ni dating Presidente Duterte, so adik, so kriminal, so pulis, so militar, maski itong mga taga-simbahan, so mga korap na kongresista, grabe ang takot kay Duterte. Dahil nga dyan po tabi, iyan na style, na project ang gobyerno, bubugtakan mo kay pangaran. Ipakaroon sa imo kang presidente. Magayon so, disiplinado so tao. Pero iningan mo niyan. Tama itong sinasabi ni Bishop Perez. Ang mga maabas, nakakurbata po. Yaon sa gobyerno sa mga maabas. Remember that? Yaon ba sa gobyerno? May dua po na maabason. Saka. Day po kaya kang presidente. Yung approach niya kasi medyo malamoy. Or baka aram niya ini, day siya makapalag. Baka ginastos yan sa kan eleksyon. Iyo po yan. Ang sinasabi kong ini po, public knowledge ini. Digdi sa satuyang lokalidad, public knowledge ini. Konsisay na mga taong iyan na nagpapasasa po kang kayamanan kang Pilipinas. Kaya ako mas paborable sa kuya na makabalik si ang mga Duterte. Si dating Presidente Duterte, day po na makakabalik. Tabawal na sa law. Si Sara Duterte po, iyuan may posibilidad. Matultulan mga tawong ini. Ang matultul ini. Inot po may makukulong digdi. Iyan ang pigahalat ko. So makulong po, so duwang tawo na maabas. Pag inot akong maulok digdi sa sarong ini. Pag makulong ini. Iya po, kawawa po ang Pilipinas. Kung ipadagos na po ang liderato, naggrabe po ang korupsyon, kawawa ang Pilipinas. Mas pa rin na sa sigurong supargadan, taday ka man gagadanon kaan kung daay kanin problema. Kung bako ka, akon ka, law-abiding citizen, paano ka man gadanon? Pero kung barumbado ka, maabas ka, barumbado ka, durugista ka, kriminal ka, nako, minsan ka. Sabi nga ni Ibaga po, simple man sana. Ako simple lang sa kuyang argumento sa mga nakantabay. Di bali na po ang katubay ko magkaturog.
kasabay ko sa harong na magkaturog, kriminal. Dahil lang po tabi ako makasabay ni nagkaturog, sa makaturog po, na may mabas dyan. Iyan po. Ura naman kita pag-asa duman sa Lini Robredo's era din ang pag-asa. Yung kwan. Dahil na, sisay pa man. Si Risa. Risa Ontiveros. Si Kiko Pangilinan. Wala na po. Wala na. Hindi naman kaya eh. Iyan ang reality na supposed to be iyan po ang mga leader na pwede. Hindi naman kaya. Hindi naman magagarana. 701 na.